Esta data conmemora o nacemento de Jean-Georges Nover. Cada ano, unha personalidade coñecida do mundo da danza escribe unha mensaxe que será lida en todo o mundo. O obxectivo desta celebración e desa mensaxe é o de unir todas as danzas neste día, para celebrar esta forma de arte e amosar a súa universalidade. A mensaxe do Día Internacional da Danza 2017 foi encargado a recoñecida coreógrafa, bailarina e directora artística americana Trisha Brown, antes do seu falecemento, acaecido o pasado 18 de marzo, polo que finalmente foi elaborado utilizando os seus escritos. Imos ler o mensaxe Día Internacional da Danza 2017 da coreógrafa Trisha Brown. Convertínme en bailarina polo meu desexo de voar. Trascender a gravidade foi algo que sempre me emocionou. Non hai un significado secreto nas miñas obras. Son un exercicio espiritual que toma unha forma física. A danza proxecta e amplía a linguaxe universal da comunicación, dando lugar á alegría e á beleza, ao avance do coñecemento humano. A danza é a posibilidade de crear unha e outra vez no pensamento, na acción, na posta en escena, na interpretación. Os nosos corpos son unha ferramenta para a expresión e non un medio para a representación. Esta sensación libera a nosa creatividade, que é a esencia e o don da capacidade artística. A vida de un artista non termina coa idade, como cren algúns críticos. A danza está feita de persoas, por persoas e ideas. O espectador pode levar a casa o impulso creativo e aplicalo á súa vida diaria. Damos comezo agora o espectáculo coa actuación do Conservatorio Profesional de Danza de Lugo, coa peza Origen. Máis forte a cuestión, máis poderosa a catarse.
Seguimos a continuación co Conservatorio Profesional de Danza de Gijón. A Escola Municipal de Danza de Ribadeo interpretará Cicloxénese Explosiva.
O grupo Danzares, coa coreografía Sou bella, soy pura. No eres mi dueño, no soy uno de tus muchos juguetes. No digas que no puedo salir con otros chicos y no me digas qué hacer y no me digas qué decir y no me exhibas, porque no eres mi dueño. No intentes cambiarme de ninguna manera y no me ates porque no me quedaré. Yo no te digo qué decir, no te digo qué hacer, así que simplemente déjame ser yo misma en todo lo que te pido. Soy joven y me encanta ser joven, soy libre y me encanta ser libre, para vivir mi vida de la manera en la que quiero vivirla, para decir y hacer lo que sea que me dé la gana. Soy bella, soy pura, soy libre. You don't own me. I'm just one of your many toys. You don't own me. Don't say I can't go with other boys. Ba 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 ba. And don't tell me what to do, and don't tell me what to say. And when I go out with you, don't put me on display. Pretty good. I'm impressed. You don't own me. Don't try to change me in any way. You don't own me. Don't drag me down 'cause I'll never stay.
Damos paso a Jesús Quiroga e a coreografía Cántiga.
A escola Brío Danza representará sufragistas.
Paula Cobian, Irish Dance.
Ven agora a Asociación Gondomar con Latido. You said you'd be there for me in times of trouble when I need you when I'm down. And likewise, you need friendship. It's from my side, below, but isolated things have been changing. You have goals to achieve, but the road you take are broad and heartless. The ones you make another way. You throw stones. Can you see that I am human? I am breathing, but you don't give a damn. Another world is asleep. How will you ever wake her up when she gets deep in the dreams? Wishing, and yet so many die. You see, we think that it is all about us. It's all about you. You sold your soul to the evil and the lust and the passion and the money in you. Innocent ones die. When people hunger for decades, suffer while the civilized damn robbers, but it's labeled us. Gemma Pizarro con Pesar do Mundo.
prinsipju opo to sewu ewahene suneku sifu Escola San Clemente presenta Orballo.
O Conservatorio Profesional de Danza de Gijón presenta Aire. Esquío Danza presenta November.
Danzarte de Betanzos presenta Danza de los Pájaros. O Conservatorio Profesional de Danza de A Coruña presenta Gaieté Parisienne.
Imos con Bese Danza, na procura do tempo. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever young. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun, praising our leaders for getting it done. The music's played by the madman. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later, they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get on without a cause. I don't wanna perish like a fading horse. Youth is like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many adventures couldn't happen today. So many songs we forgot to play. So many dreams swinging out of the blue. We let them come true. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever young. A Escola Municipal de Danza de Oleiros presenta Romeo e Xulieta.
Chega o turno de Inquedanza, co paso a 2 de As Sílfides.
Stardance presenta Copelia. A Compañía de Danza da Universidade de Santiago de Compostela presenta Pulsos.
I've seen the world, done it all, had my cake now. I am as brilliant and brilliant now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the world lit it up as my stage now, channeling angels in the new age now. Hot summer days, rock and roll, the way you play for me at your show, and all the ways I got to know your pretty face and electric soul. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. When he comes, tell me that you'll let him in. Father, tell me if you can. All that grace, all that body, all that face makes me wanna party. He's my sun, he makes me shine like diamonds. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm not young and beautiful? A continuación, o Conservatorio Profesional de Danza de A Coruña presenta Musas da Terra.
Escola Danzarte presenta We Might Dance. We might
BS Danza presenta a coreografía Unha Mesma. Wenn ich jetzt sterben würde, was würdest du machen? Ich würde ihn sterben lassen. I don't believe in trouble. I don't believe in pain. I don't believe there's nothing left but running here again. I don't believe in promise. I don't believe in chance. I don't believe you can resist the things that make no sense. I don't believe in silence, cause silence seems so slow. I don't believe in energy, tension is too low. I don't believe in panic. I don't believe in fear. I don't believe in prophecies, so don't waste any tears. Reality would be the way it should, but I believe in fantasy, the future's understood. I don't believe in history, I don't believe in truth. I don't believe there's destiny, it's something to refuse. E para rematar, a coreografía Drácula, representada polos alumnos do Conservatorio Profesional de Danza de Lugo.
Moitas grazas a todos e a todas. Grazas sobre todo aos participantes, alumnos, alumnas, profesores e profesoras. Antes de convocarles ao escenario, quero agradecer ao Concello de Lugo, que por sexta ocasión ha patrocinado esta Semana da Danza, todas as actividades que levamos levando a cabo. Quero un agradecemento moi especial a todo o persoal do teatro, especialmente ao equipo de técnico, por o seu cariño, polo seu traballo de profesionalidade. E imos xa chamando aos protagonistas. Vese Danza, de Santiago de Compostela. Por favor. Moitas grazas. O Conservatorio Profesional de Danza da Coruña. A Escola Municipal de Danza de Oleiros. A Compañía de Danza Inque Danza de Ponferrada. A Escola Municipal de Ribadeo. A Escola Esquío Danza. Pasamos ao Centro de Danza Gema Pizarro. Aquí temos esquío. A Escola de Danza Teresa Neri. Estudio de Danza Alegro de Ferrol. Escola Kiap. Escola de Danza Paula Cobian. Asociación de Danza Gondomar. Escola Danzarte. Escola Danzares.
Escola Brío Danza. Escola de Danza San Clemente. Escola Stardance. E xa en último lugar, o Conservatorio Profesional de Danza de Lugo. Un aplauso moi forte para todos e todas.